InsyaAllah ta'ala kita teruskan untuk mendengar tafsir Mau'izah Hasanah. InsyaAllah yang akan disampaikan oleh Sayyidil Habib Ali Zainal Abidin bin Bakar Al-Hamid, pengerusi Yayasan Ar-Riayah dan pembimbing Majlis Ta'lim Darul Mu'tazah Kuala Lumpur. InsyaAllah falyatafaddal mashkurah. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Di antara ta'alim, petunjuk yang perlu kita ambil daripada husnul muamalah, cara bergaul yang kita teladani daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah respect dan juga menempatkan orang tepat pada tempatnya. Respect dan menempatkan orang tepat pada tempatnya bahagian yang merupakan dasar pergaulan yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk memuliakan seseorang, hendaklah kita mengetahui apakah motif yang menyebabkan seorang itu dimuliakan. Sehingga mengikut apa yang Allah Subhanahu wa taala muliakan, maka dengan itu manusia akan dimuliakan juga oleh Allah dan kita juga memuliakan karena sebab tersebut. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana wa lam ya'rif li'alimina haqqahu." Bukan golongan kami orang yang tidak menyayangi yang lebih muda, tidak menghormati yang lebih tua, dan tidak memberikan haknya orang alim. Ada tiga hal. Yang pertama, bermuamalah dengan orang yang lebih muda. Maka di sini umur menjadi salah satu bahagian yang diberi perhatian. Bagaimana kita berinteraksi dengan orang lain yang lebih muda dan bagaimana kita berinteraksi dengan orang lain yang lebih tua. Dengan demikian, umur adalah bahagian yang diberi perhatian oleh syariat. Di antara kita mengasihi, menyayangi kepada yang lebih muda, ya, mungkin seperti disampaikan sebentar tadi oleh Al-Fadhil yang berbahagia Datuk Ustaz Muhammad Hafidh bin Selamat, Ustaz Hadi suka memberi kepada anak-anak. Itu bahagian daripada mengasihi kepada yang lebih muda, mengambil perhatian kepada mereka, menarik kasih sayang dan perhatian mereka kepada orang yang memberi, supaya diingati dan supaya dia mencintai orang-orang yang baik. Di antara menghargai kepada yang lebih muda daripada kalangan kanak-kanak adalah kalau mereka buat persembahan, kita perlu untuk menyayangi dengan menghargai persembahan mereka. Walaupun anak-anak, walaupun masih kecil. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah beliau sampai ke Madinah, beliau disambut oleh anak-anak daripada keluarga Bani Najjar, perempuan-perempuan. Dikatakan di situ bahwasanya anak-anak itu mendendangkan lagu-lagu sebagai persembahan di hadapan baginda Rasulullah karena Nabi selamat sampai ke Madinah. Mereka mengatakan, "Nahnu jawarin min Bani Najjari ya habbadha Muhammadun min jari." Kami ini keluarga keturunan anak-anak daripada Bani Najjar. Bani Najjar ini neneknya Nabi daripada keluarga Bani Najjar. Katanya kami daripada Bani Najjar, kami bertuah karena dapat berjiran dengan Nabi Muhammad SAW. Maksudnya dengan kedatangan Rasulullah, itu mereka dengan begitu mereka berjiran kepada baginda Rasulullah SAW, dekat dengan baginda Rasulullah SAW. Persembahan mereka itu dilihat dan disaksikan oleh Nabi dan Nabi memberikan masa yang cukup kepada mereka untuk buat persembahan. Tidak hanya mereka itu buat persembahan diberi perhatian, kalau budak-budak itu buat persembahan kadang-kadang orang kita dijemput pun mungkin tak tengok pun. Tapi ini baginda Rasulullah memberikan masa yang cukup, mereka buat persembahan dan Nabi menyaksikan sampailah mereka selesai ditanya oleh Nabi SAW. Qala atuhibnani? Kamu sayang enggak kepada saya? Kamu cintakah kepada saya?
Soalan Nabi ini menarik perhatian yang begitu dalam kepada anak-anak itu. Dan itu bahagian daripada rahmat kepada anak-anak. Bahagian daripada kasih sayang kepada anak-anak. Menghargai persembahan mereka, memberikan penilaian kepada persembahan mereka. Dan Nabi menanyakan, atuhbibnani, kamu suka kepada saya? Kata mereka mengatakan, ya Rasulullah, kami suka kepada engkau. Katanya, wallahi inna galbi la yuhibbukunna. Demi Allah, hati saya ini pun suka kepada kamu. Perhatiannya Nabi itu ketika memberi jawaban, bukan I love you, you love me. Sesungguhnya hati saya cinta kepada kamu semua. Dinisbahkan kepada masdarul hub, sumbernya cinta dan kasih sayang. Wallahi inna galbi la yuhibbukunna. Demi Allah, hati saya pun suka kepada kamu semua. Laisa minna man lam yarham saghirana. Bukan golongan kami orang yang tidak menyayangi, mengasihi kepada yang lebih muda. Dengan demikian, orang yang lebih tua sikapi kepada yang lebih muda itu dengan kasih sayang. Tapi sebaliknya, walam yuwaqqir kabirana, yang lebih muda karena hormat kepada yang lebih tua. Pun juga asbabnya adalah karena usia. Baginda Rasulullah bersabda dalam hadis, inna min ijlalillah ikram dhi asyaibatil muslim. Bahagian daripada mengagungkan Allah itu menghormati orang Islam yang lebih tua daripadanya. Baginda Rasulullah dihadapkan dengan dua orang, ingin masing-masing mengadu pada permasalahan yang terjadi antara mereka berdua, adik-beradik. Nabi bersabda, kabbir kabbir, yang tua dulu bercakap. Mereka adik-beradik. Nabi ingin mendengar dua kes, tapi Nabi suruh yang lebih tua dulu bercakap. Nabi Daud pernah memutuskan satu permasalahan antara dua orang yang berselisih, maka tak ada bukti kedua-duanya. Dilihat oleh Nabi Daud siapa yang lebih tua, maka diberikan kepada yang lebih tua. Penghormatan juga kepada orang yang lebih tua. Muamalah yang perlu kita ambil daripada cara bergaulnya Nabi SAW adalah menghormati orang yang lebih tua. Hadirin hadirat, kalau ini orang yang lebih tua karena umurnya, kira-kira kalau orang tua kita bagaimana? Orang yang menjadi sebab kepada kita yang kita ada di atas muka bumi ini bagaimana? Kadang-kadang didapati anak datang ingin bersalaman, ada beberapa orang, anak memulai dengan orang lain dulu. Mungkin ustadz, mungkin siapa, mungkin orang tuanya dulu. Bapaknya dulu, ibunya dulu. Hak yang terbesar setelah hak Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya adalah orang tua. Oleh sebab yang demikian diperintahkan di dalam Al-Qur'anul Karim, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, menghormati orang tua. Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma di perjalanan balik daripada haji atau umrah bertemu dengan seorang badui. Katanya dipanggil badui itu, diberi oleh Sayyidina Abdullah bin Umar keledai. Keledai itu nilainya kalau sekarang kereta lah, karena keledai sebagai transport. Diberikan makanan, diberikan segala keperluan orang badui itu untuk kembali ke kampungnya. Maka teman-teman yang menemani Sayyidina Abdullah bin Umar merasa heran, katanya sahabat Rasulullah, ini badui, kamu kasih sedikit saja sudah redha dan puas hati. Tapi kamu beri banyak, sampai transport pun dikasih. Katanya ayah badui ini adalah kawan kepada kawan ayah saya. Ayah kepada badui ini kawan kepada kawan ayah saya, bukan kawan ayahnya. Kawan kepada kawan ayahnya Sayyidina Abdullah bin Umar. Karena ada hubungan dengan ayahnya, diberi perhatian oleh Sayyidina Abdullah bin Umar sampai sedemikian rupa. Penghormatan anak kepada ayah hatta setelah wafatnya, bukankah bahagian daripada menyambung atau berbakti kepada orang tua? Itu adalah menyambung hubungan silaturahim. Sesiapa yang ada hubungan dengan orang tuanya, kawannya ke, kerabatnya ke, familynya ke, itu bahagian daripada bakti kepada orang tua. Ini yang kedua, walam yuwaqir kabirana, bukan golongan kami, orang yang tidak hormat kepada yang lebih tua, respect kepada orang yang lebih tua.
Yang terakhir, walam ya'rif li'alimina haqqahu. Bukan golongan kami orang yang tidak mengetahui haknya orang alim. Haknya orang alim ini kemuliaannya adalah pada ilmunya. Tadi Al-Fadhil Ustaz Hafidh menyebutkan tentang man izdada ilman walam yazdad hudan la yazdad minallahi illa bu'da. Tidaklah orang itu bertambah ilmunya kalau tidak bertambah hidayah petunjuknya atau amalnya, maka dia bertambah jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis bukan hanya berbicara mengingatkan kepada orang berilmu supaya beramal, tapi juga mengingatkan kepada kita bagaimana menghargai ilmu dan orang yang berilmu. Ilmu itu mulia, siapa saja yang punya ilmu maka dihargai dengan ilmunya. Bahkan binatang itu dalam Quran kalau punya ilmu diberi penghargaan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita dalam Quran itu kan binatang kalau diajarkan ilmu berburu, maka binatang buruannya itu halal untuk dimakan walaupun sudah mati. Tapi binatang yang kalau tidak belajar ilmu berburu, kalau berburu dan mati binatang buruannya haram untuk dimakan. Apa bedanya pada keduanya? Yang satu binatang itu berilmu, yang satu tidak. Binatang pun ada beda pada keilmuannya, apalagi manusia. Walihada di dalam adab atau muamalah kepada orang-orang yang berilmu adalah menghormatinya karena ilmunya. Menghormati orang berilmu bukan hanya cium tangan, walaupun itu bahagian daripada penghormatan. Bukan hanya dikedepankan untuk menjadi imam, walaupun itu bahagian daripada yang diperintahkan. Baginda bersabda, liyani ulun nuha. Hendaklah yang berada di belakang saya kalau saya jadi imam orang-orang berilmu, kata baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi menghormati orang yang berilmu itu juga menjaga namanya. Jangan share kata-kata yang dia fahami mengikut pemahamannya dinisbahkan kepada orang berilmu itu buat poster sendiri. Fulan bin Fulan berkata, padahal itu kata-katanya dia sendiri. Ini dia tidak menghormati kepada orang alim. Bahkan dia menjejaskan kata-katanya itu yang daripada buah fikirannya kalau dinisbahkan kepada orang alim, maka kalau betul itu pun dusta karena menisbahkan kepada orang yang bukan berbicara. Kalau tak betul lagi merosakkan kepada si penama daripada orang alim tersebut. Demikian diajarkan oleh Nabi SAW. Di antara adab orang yang berilmu adalah menghormati orang yang berilmu juga. Gal Sayyidina Ahmad bin Hanbal ditanya oleh putranya, wahai ayahku, kamu banyak puji kepada Syafi'i. Kenapa dia? Katanya, wahai anakku, Syafi'i ini pada manusia umpama matahari pada bumi dan umpama kesehatan pada tubuh badan. Ada tak yang tak perlu kepada keduanya? Bumi tidak boleh lepas daripada matahari, tubuh badan tak boleh lepas daripada kesehatan, macam tu juga umat keperluannya kepada ilmunya Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Walaupun Imam Ahmad bin Hanbal adalah orang alim, walaupun Imam Ahmad bin Hanbal berbeda pendapat banyak dengan Imam Syafi'i, tapi hormat pada perbedaan. Tidak menjejaskan dan tidak menjatuhkan dalam perbedaan. Tidak memperli walaupun berbeda. Hak orang yang berilmu itu dihormati ilmunya dan pendapatnya walaupun berbeda dengan pendapat sesiapa saja, karena ilmu itu luas dan tidak ada sesiapa boleh membatasi ilmu. Kebenaran hanya ada pada dirinya sendiri. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, 3 hal kita ambil pelajaran daripada Rasulullah SAW. Respect dan juga husnul muamalah kepada orang lain yang telah dilakukan dan ditunjukkan oleh Nabi SAW. Beliau itu pernah itu didatangi oleh Kristen bernama Adi bin Hatim. Kristen pakai salib diletaknya di hadapannya sini, datang berjumpa dengan Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah, Adi? Katanya, na'am. Adi bin Hatim? Ya, Adi bin Hatim. Mari kemari. Dibawa ke rumahnya Nabi SAW. Persilahkan masuk ke rumahnya. Ada alas duduk yang biasa Nabi duduk di alas tersebut. Diambil alas itu, katanya, ijlis. Duduklah kamu di atas alasku ini. Kata baginda Rasulullah. Kafir, Kristen, Nasrani, pakai salib. Husnul muamalah. Menempatkan orang tepat pada tempatnya. Ya, dia manusia. Dia adalah orang yang berhak untuk mendapatkan petunjuk. Dia berhak untuk menerima dakwah. Siapa kata orang bukan Islam
terus dikecam, dimaki dan juga dan itu bahagian daripada rahmat kepada orang lain, juga mengasihi kepada orang bukan Islam supaya dapat hidayah. Itu yang disikapi oleh Nabi kepada Adi bin Hatim, diberikan alas duduknya oleh baginda Rasulullah dan Nabi duduk di atas tanah. Siapa yang lebih mulia? Wallahi milyun Adi bin Hatim wa mithlu wa agtab kulluh man Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ada yang lebih mulia daripada baginda Rasulullah. Tapi adakah beliau duduk di atas tanah itu rendah daripada Adi bin Hatim? Wallahi muamalah, akhlak, hatta kepada orang bukan Islam, demikian muamalah Nabi yang dengan sebab muamalah yang indah itu, Adi bin Hatim memeluk agama Islam. Hadirin hadirat, mari kita hayati sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana wa lam ya'rif li alimina haqqahu. Mudah-mudahan majelis kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Para orang-orang alim yang hadir ini diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dapat mengambil ilmu daripada mereka dan mutiara-mutiara ilmu disampaikan oleh mereka insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati al-muhibbin dan semua yang berkhidmat di al-muhibbin yang ada atau sudah pergi ke rahmat Allah, khususnya Datuk Minhad diangkat darjatnya oleh Allah. Pahala yang diberikan kepada kita semua pada malam hari ini juga fi mizan hasanat Datuk Minhad. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakallah khairan jaza. Majlis merekam karibat, terima kasih kepada Sayyidil Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid, pengurusi Yayasan Ar-Riayah.